с тобой живи и владарь на веки вечные. О Jezu, najmilejszy Odkupiciel rodu ludzkiego, глянь на tych, кто покорно схиляется до подножия Твоего алтаря. Мы Твоя властность и доверие речи Siódmy każdy z nas szczerze oddający Najświętszemu Sercu Twojemu, jak jeszcze możesz pojednаться z Tobą. Многие Jezusie nie wiedają Ciebie, многие отвернули się od Ciebie, pogardzając заповедями Твоими. Zmiłuj się nad одними и другими, о Jezu najłaskawейszy и притуливший до Świętego Serca swego. Благодарен устам Jezu nie tylko wiernikom, jakie nigdy nie odstąpili się od Ciebie, ale i synam marnotrawnym, jakie Ciebie покинули. Да поможи, как я приучил, верни святый Отцовский дом, и не зимний от нестачи и голод. Будь благодарен для тех, кто помилковать и праздновать, отучивший от Ciebie. Приведи их до пристанку правды и единства веры, как утка настала одна учарня и один пастырь. Одари Костел Твой беспечной свободой, дающий народам спокой и сгоду, ученикам научи земли от краю до края, один узносивший голос. Хвала Божьему сердцу, раз якое пришло до нас избавление, Ему хвала и пошана на веки. Аминь. Боже, Ты в Najświętейшем Сакраменте покинул нам исполнить свои муки. Просим Тебя, да поможи нам так ушановывать святые таемницы Твоего тела и крови, как мы заучили отчували в церкви Твоего откупления, яки живешь и владаешь с Богом Отцом едности Духа Святого, Бог празднующий веки вечные.
Kościele wielka uroczystość Najświętejszego Serca Jezusa Chrysta. I dla naszej parafii tu w Лебедеве это особливая нагода для вдячности Богу за дар нашей истории нашей парафии. Аж 550 років в этом году мы святкуем, как уже все ведаете, не раз про это говорили. И эта урочистость наша парафіальна розпочинає час такі підготовки до этой події, якою так само будем отзначать раз святые парафиальные миссии, уже отзначать, за вторник на ранец уже еще не сказал, что это означает, я думаю, что сегодня так само священные святые души расскажем. Конечно, я хочу в первый раз привітати księdza Артура, який згодився приїхати з так само великої парафії Агрогородов Праны, парафии святых апостолов Петра и Павла, после того, как побыть с нами, для того, как скрывать на нас Божие Слово, захочет всех нас, как мы так само его огорчали своей молитвой, потому что уже зараз мы должны молиться и за плоды миссии, а не так само и за нашего миссионера, за Артура. И сердечно вітаю Сергея нашего, так само знайшов час, таку погоду, приїхати разом молитися з нами в Лебедево. Вітаю його сердечно літургічну службу, молодечну, що ми так обставили, так пригожо можемо прославляти Бога. І, звісно, всіх вас, і місцевих, і гостей з молодечна. Вельми рада вас всіх бачити на этой святой мши и захочу, как мы справді подчас этой нашей супольной Евхаристии открывали свое сердце на Бога, на себе взаимно. Księdza Артура прошу помолиться, чтобы раз сегодня за нашу парафию, просячи певних ласкав для всіх, особливо на вертання, одного нашого християнського життя. Я найсвятіше клятву за Казіміра Вербовського 30 днів після його смерті, просячи ласку життя Божого благодарства. Дякую велике за привітання. А ми, брати і сестри, які зібралися сьогодні на цій урочистості, станемо зараз перед Богом у правді і попросимо Його о пробаченні за всі наші слабості, грехи і занедбання. Сповідаюся. Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что зращали верили, другою словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя великая вина. Тому прошу на сердечко за всю припадку Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Яка смілиться над нами Бог всемогутний, і відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами.
окрутний Боже, ми вшановуємо серця Твого милована Сина і прославляємо великі дари, як вони любові. Просим Тебе, ученика пресвятой Креницы Божией добрыни, отримали Твою щедрую ласку. Простана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи, благодарю єдності Духа Святого, Бог просущий веки вечных. Читание книги Другозакония. Моисей сказал народу: «Ты народ, присвященный Пану, твоему Богу. Тебе выбрал Пан, твой Бог, как сярод усіх народов, які існують на поверхні землі, ты был его власным народом. Пан выбрал вас и знайшов подавання у вас не тому, что колькостью ты перевысил усе народы, бо сярод усіх вас найменьше, але тому, что Пан полюбил вас. И как заховать присягу, даденную вашим продкам, вывел вас мощную рукою и выкупил вас с дому неволи, из рук фараона, короля Египта. Тому ведай, что Пан, Бог твой, есть Богом, Богом верным, який заховує заповед и любовь до тысячного поколения относно тых, кто любит Его и заховує заповеди Его. Але який отложивает знищение кожному з тих, кто ненавидит Его. И он не марудить, сам отложивая тому, кто ненавидит Его. Тому заховуй заповеди, постанови и закони, які сьогодні тобі загадую виконувати. Гэта Слово Божие. Милосердность Пана навеки для тих, хто Його боїться. Милосердность Пана навеки для тих, хто Його боїться.
Кто не любит, той не ведает Бога, потому что Бог есть любовь. Любовь Бога до нас открылась в том, что Бог послал у свет Сына Своего, Одинородного, как мы жили в разговоре. От им проявилась и любовь, что не мы полюбили Бога, а Он сам полюбил нас и послал Сына Своего, як умилостивление за грехи наши. Коли Бог так полюбил нас, так и мы повинны любить одно одного. Бога никто николи не бачил. Коли мы любим одно одного, то Бог живет у нас, и любовь ягонная у нас досконалая. Потом познаем, что мы живем у Ним, а Он у нас, что Он дал нам от Своего Духа, и мы бачим и свидчим, что Отец послал Сына збавцу світу. Хто визнає, що Єсус – Син Божий, отим живе Бог, а Він у Богу. І ми познали і повірили у любов, якої має до нас Бог. Бог є любов, і хто живе у любові, той живе у Богу, і Бог у їм. Гэта Слово Божие. У той час, отказываючи, Єсус сказав: «Прославляю Тебе, Отче, по неба и земли, что Ты сказал это от мудрых и разумных, и открыл это детям. Так, Отче, бо такая была Твоя добрая воля. Усё передать мне Отцом Моим, и никто не ведая Сына, прочь Отца, и никто не ведая Отца, прочь Сына, и того, кому Сын захочет открыть. Придите до меня, уще страцования и обтяжания, и я успокою вас. Возьмите ярмо мое на себе и научитесь от меня, бо я тихий и покорный сердцем, и знайдите спокой для душа ваша. Бо ярмо мое любое и тяжар мой легкий». Это слово Пана. Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Ми вже з вами бачилися, правда? Ось ваш помощь мені тут так добра об'явив, що я з агрогородка журами. Думаю, що ті журани ви так само ведаєте, можливо, хтось навіть з гэтых боков. Ось. Я сьогодні хочу з вами особливим чином порозважати
на тему того, что нас собрало сегодня в Лебедевской святыні, а менавіта Христовое сердце. И оно так пригоже лунает тут над вами, не? Так незвычайно распроменивается над теми, кто сидит у гэтым касцёле. Сердце Иисуса – это таки особливый знак для меня. И он для меня увайшоў у мою такую побожность, духовность, адну моей первой коммунии, калі недалёка адсюль, у вёсцы Вишнева, я приступаўся до первой коммунии. Мои бацькі, які были ворожа наставлены, не дозволяли мне приступать до коммунии. Мы с дедом, с бабой рано поехали в Вишнево на коне, уж 6 раницы стукаем до ксяндза Владислава Чарняўскага, объясняем ситуацию. И он идет так тихонечко до костела с нами. И мша, першакомунійная моя была при почтном алтары в Вишневском костеле сердца Иисуса. Я памятаю, я вельми моцно переживал. Моя первая споведь меня Богу не заткала, мне не было слов, я не знал, что казать. Ксёндз Чарняўскі мне задавал некие пытания, у меня еще было таких эмоций. И бачучи такое мое наставление, что я вельми моцно переживаю, бабушка мне подошла и сказала: «Погляди на Иисуса Христа, а у Вишнева стоит фигура, и коли кто был, то бачили, и он как бы раздирает свою грудь и показывает это сердце. Пан Иисус тебя так любит, что нават сердце свое тебе отдает». И здається, это такие сентиментальные, простые слова, звичайно, в'язкові жанчини, але вони сталися фундаментом моєї особистої віри. Бо я вірю в Бога, який має серце. Это не просто Бог закону, літер, приказаний, тільки це Бог, який має серце, і цим серцем ділиться з тими, кого так моцно любить, з нами, з людьми. Я нават пасля першых шлюбаў законных дал такое обещание Богу, что где я буду працаваць як сальезьянин, я буду робить усё, что каб распаўсюджваць культ сердца Иисуса и Божьей Матери. И покуль что у своих обещаниях трываю. Что такое сердце Иисуса? Что оно означает для нас? По-перше, братья и сестры, сердце Иисуса – это для нас подарунок, дар. Ось у вас в бочном алтаре виява серце Иисуса менавіта у такой постаті, як його бачила у 16 столітті святая Маргарита Марія Ляпок у французькому містечку Пари-ле-Моньял. Навіть подчас одного з об'явленнів у законній каплиці Христос якби виняв своє серце і протягнув його до Маргарити, показуючи гэты жар любові, але так само ось гэтую болезненность гэтага сердца. И когда я гляжу на гэты образ, когда Христос протягивает свое сердце, мне знаете, какие, скажем, те самые мне. С Днем Святого Валентина. Вот это сердце является таким символом нашей любови. Я не знаю, как теперь дети робят. Мы, конечно, в школе новые рихтовали, купляли валентинки. Там какая девочка нравится, на парту ложили, там конфеты ложили. И эта валентинка была таким знаком, что вот эта особа мне подобается. Я ее вельми моцно поважаю, и мне хочется с ней иметь якісь глибшие отношения. Это будет такой школьный знак. И тут, видите, Христос показывает этот знак сердца и вытягивает нам, людям. Как бы хочет сказать: вот тебе мой подарунок, мое сердце. И это знак того, что я тебя люблю. Я хочу быть с тобой. Я хочу с тобой иметь по-сакральному глубокие отношения. Это так пригожно, что Бог
приймаємо святую комунію, ось гэты дар серця, любов Христова, яна нас просто опановує, брати і сестри. Коли ми по-сапраўднаму з гэтай верою і з гэтай гарячою любов'ю прагнем з гэтым серцем з'єднатися. Адначасова серце Єсуса – гэта символ раны і символ болю. Заўважце, у паралелімуніяле Христос не показал толькі хвалебнасць свайго сэрца. Не убачила Маргарита толькі промні і агонь. Але Христос показал сэрца працятае дзідай. Калі сэрца працята дзідай, то альбо яно памёрла, альбо памірае. Таму сэрца, якое убачила Маргарита, якое мы сузіраем на образах, это сэрца ў агоні. Это сэрца церпячае. Я вельмі цаню такую вось нашу прыгожую традыцыю. Маю надзею, што яна працягваецца, што ў кожнай хаце павінен быць абраз сэрца Jesуса. Маю надзею, што у вас так ёсць. Бо гэта важна. Это не проста сентымент, бо так было у нашых бацькоў ці дзядоў, толькі гэтая выява. Бо Христос так аб'явіўся, гэта значыць, ён таксама в пэўным сэнсе даў акцэптацыю, што такая выява будзе існаваць у касцёле, яна патрэбна нам для нашай такой вось духовнай медытацыі. Сузіраць сэрца Jesуса – гэта значыць глядзець на яго балеснасць і разумець, што ніякае зло, якое я чыню, яно не праходзіць без святого. Яно мае свой адбітак менавіта ў гэтым сэрцы. І гэтыя раны Христовы, яны з'яўляюцца адлюстраваннем зла людскога. Сам Христос святой Маргарыце Алягу сказал, што з'яўляецца прычынай гэтых ран. Таму што я, моя улюбёная дачка, адчуваю сябе самотным на алтарах святынь усяго свету. Наша абыякавасць да Эўхарыстыі, тое, што мы можам месяцамі камунію не прымаць, да споведзі ходзім па нармативах перад калядамі Веліканоцай, тое, што вельмі часта камунію прымаем так, машынальна, і для нас гэта проста працяг таго рытуалу, які мы распачалі ад імя Отца і Сына. Затрымайцеся. Момент святой камуніі. Гэта кульмінацыя. Гэта штосьці вельмі глыбокае, калі чалавек адкрыецца на гэту глыбіню. Гэта момент, калі цябе апаноўвае Бог, а ты становішся яго часткай. Таму гэты момент і свядомасць гэтага моменту, і пачуцці, якія маюць суправаджаць нас падчас гэтага моменту, яны вельмі важныя. Яны з'яўляюцца адлюстраваннем любові, якую мы альбо маем, альбо не. Сэрца Jesúsa – гэта таксама такі знак запытання для нас, хрысціянаў. Бо мы бачым Христа, які гэтае сэрца ён не дэманструе, глядзіце, ён выцягвае яго. Ён хоча, каб яго бралі, ён хоча, як бы сказаць, задэклараваць: «Я люблю вас, дзеці». І ягоныя вочы так як бы глядзяць на Бог, бо часамі не бачаць засяроджанасці нашай, не бачаць зацікаўленасці нашай. І вельмі часта проста Христос не бачыць самага важнага, што вельмі каштоўнае для яго узаемнасці. Христос, які паказвае сваё сэрца, для мяне гэта вобраз жабрака, якому так патрэбна, каб яму штосьці далі. Ён просіць і выцягвае сваю руку. І Христос як бы дае гэта сэрца: «Дзеці, вазьміце яго».
не обмініце мяне чарговы раз. Злучыцеся з маім сэрцам. Любоў Божая да нас, яна святая, яна вечная, яна дасканалая, а людская. Вядома, як бы мы не дэкларавалі, што мы любім Бога, то з гэтай любов'ю у нас заўсёды праблемы, бо мы людзі, гэта нармальна. Мы на кожным вяселлі кажам, каб вы любілі адзін аднаго до канца жыцця. Я заўсёды закатываю глаза падчас гэтых віншаванняў, бо гэта немагчыма. Ну не будуць людзі любіць сябе до канца жыцця. Будуць моманты, як мы кажам, што прайшла любоў, завялі памідоры. Застаецца павага, сяброўства, або пастаянныя моманты, калі трэба штосьці адмаўляць. Памятаю пэўную прыгожую сітуацыю у маёй ужо былой парафіі ў Смаргонях, калі я выходзіў, іду ў Еўраопт, і сустракаю майго парафіяніна, які выходзіць з шикарным букетам руж. І я пытаюся, што это? У супругі дзень нараджэння? Не. Што, можа, гадавіна, там, сустрэчы, шлюб, уже там перечисляў, што мог? Не. Я кажу, так, а што за повод такого букету? І он тады сказаў, ксёндз Артур, реанимирую нашу любовь. И ведаеце, вось, это такая важная рэч. Реанимация любові. И для нас, людей, мы павінны на гэта настроиться. Гэта любовь до конца жыцця. Бо гэта любовь будзе гаснуць. И гэта нормально, гэта наша такая слабость людская. Але вось духовная основа того, что мы хочем ее реанимировать, воскрешать часами, подтрымливать, не пускать на самотек. Вы, парафія ў Лебедзеве, знаходзіцеся ў такі асаблівы час. І гэта не просто там час юбілеяў, так, хоць гэта таксама важна. Але ў гэтым годзе вы будзеце знаходзіцца ў часе святых місій. І гэта не просто нейкая чарговая каталіцкая акцыя. Не, гэта час ласкі. Таму што гэта і ёсць той момант, калі адбываецца реанімацыя любові парафіі. Аднаўленне пачуццяў, рашэнняў і жыцця канкрэтных людзей канкрэтнай супольнасці. Калі Бог сыпіць у гэты час дождж ласкава. Таму што атрымоўвае благаслаўленне ад біскупа святара або святары, і Бог пачынае таксама дзейнічаць праз яго як праз інструмент. І гэта час, які вас чакае. Гэта час, які трэба асаблівым чынам перажыць, дарагія браты і сёстры. Святыя місіі — гэта пэўная спадчына касцёла, якая не была ад пачатку. Першыя святыя місіі, яны ўзнікаюць у 16 стагоддзі. Яны пачынаюць развівацца разам з заснаваннем ордэна езуітаў. Чулі пра такіх? Конечно. Ведаеце, што езуіты зрабілі для Беларусі і ўсіх нашых тут вакольных краін? Яны прынеслі вышэйшую адукацыю. Бо да гэтага яе не было. Іхныя калегіумы, навучальныя установы, яны адукавалі народ. Гэта была задумка менавіта святога Ігнація Лайолы, заснавальніка гэтай супольнасці. Адукацыя людзей. Гэта адбывалася ў кантэксце рэфармацыі альбо расколу, так званага заходняга расколу, калі ў Еўропе вялікая частка касцёла адышла ад еднасці. І пазней мы пачалі называцца пратэстантамі. І сёння мы можам так глядзець, ну вось яны раскольнікі, адкалолись, люта. Але я заўсёды кажу, слухайце, калі адбываецца нейкая праблема, трагедія, задавайце пытанне, што сталася прычынай. І раскол Лютера, ён не быў без прычыны. І гэта не толькі грахі, карупцыі і так далее ў касцёле,
Але першае, што паслужыла гэтаму расколу, гэта несвядомасць рэлігійных людзей. Адсутнічала катехізацыя. Імша была на лацінскай мове. Людзі нічога не разумелі. Яны завучывалі, калі трэба ўвенчваць, калі трэба ўстаць, калі трэба прыйсці і прынесці штосьці, бо ксёндз зараз будзе свенціць. І зараз можна гэта пазнаваць. Вось гэтае адлюстраванне неадукаванасці рэлігійнай у нашым народзе. А другая важная прычына, якая паслужыла гэтаму расколу, што Біблія – крыніца глыбіні духоўнай. Яна касцёлам на той час, як бы ад людзей проста хавалася. Была зарезервіравана толькі для духавенства, монахаў і толькі невялікай праслойкі шляхты і магнатэрыі. У людзей не было разумення ад веры і не было крыніцы глыбіні Бібліі. Таму не трэба здзіўляцца, што гэты раскол адбыўся. Таму вось менавіта езуіты пачалі вось гэтую адукацыю, рэлігійную таксама. Асаблівым чынам у такіх парафіях аддаленых ад вялікіх цэнтраў пачалі езуіты засноўваць святую місію. Калі важныя, ганаровыя казначі езуіцкіх з гарадоў прыязджалі ў нейкія мясцовасці і ад нядзелі да нядзелі бралі ва ўладу парафію. Пропаж таксама як бы сімвалічна ключы ад касцёла аддаваў, каб яны падчас гэтага духоўнага аднаўлення рабілі ўсё, каб ажывіць веру і рэаніміраваць любоў. Катэхезы, казанні, набажэнства мелі гэтаму служыць. І гэта такі час, які вы неўзабаве сустрэнеце. Вельмі важна, каб мы зразумелі, што святыя місіі нам патрэбныя. Бо думаю, што калі хтосьці мае сапраўдную рэлігійную свядомасць, никто из вас не скажет, что мне реанимация не нужна. Я вот, все хорошо, бодрячком. Все мы маем проблемы. Как у меня одна бабця под рассказанием. Я кажу, вот мы повинны покаяться, мы повинны на вертание. Но она сказала, я больше не маю графа. И я взял ее за руку, подошел под рассказанием и веду до алтаря. А она пытается, куда вы меня ведете? Я говорю, ну на алтарь посажу. Сейчас покатим с министрантами, молиться, будем любоваться. Она говорит, чего? Кажу, ну я говорю, ты святая, ну так что надо? Там быть, там у меня святые стоят, Казимир, Ян Непомогский, Петр Павел, вот, еще пани будет, узочься весь. А мне я грешная. Ну я грешная, так значит, надо навертаться. Нема сьогодні святих. І святые, яких так шмат у вашем касцёле висит на образах, мы гэта разумели досконало. И до гэтай реанимации яны постоянно імкнуліся і трымаліся до конца жыцця. Таму нам патрэбна гэта аднаўленне. Вельмі важна, каб вы запланавалі час. Прашу вас, не шукайте гэтых смешных апраўданняў, каб не прийсці на святыя імшы. Ёсць такія моманты, калі апраўданні ўсе становяцца без сэнсу. Калі хтосьці памірае з радні, трэба кідаць усё і бегаць. Калі хтосьці нараджаецца, калі хтосьці хварэе, вось-вось аддаць Богу духа, мы разумеем, што тут няма шукаць апраўданняў. Місіі – гэта вось такі духоўны момант. Ён вам даецца як інфармацыя загадзя, каб мы запланавалі нашае жыццё. І каб мы выкарысталі ўсе сродкі, каб прысутнічаць. І каб тую ласку, якую падарунак падрыхтаваў для вас Христос, яе ўзяць і заінвеставаць у сваё духоўнае жыццё.
Тому, дорогая Лебедевская парафия, чи любишь ты Христа? А коли любишь, то докажи. І не словами, але конкретними учинками, виборами і стилем життя. От тільки це лічиться. А Христос вам уже нічого доказувати не повинен. Йому що доказав на крижі. Амин. А зараз визнаємо нашу святую католицьку віру. Віру в одиного Бога. Отца всемогутнего, Создателя неба и земли, всего башенного и небашенного, и в одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, первый всеми веками, Бога от Бога, святого от святого, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по роде Писания, и взошел на небо, сядет пророчайся, и снова придет в хвале, судить живых и померных, и якого даст не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял раз пророком. Веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один крст для отпущения грехов и шагаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Прославляючи Найсвятейшее Серце Иисуса, узнесем до доброго Бога наши покорные молитвы и просьбы. Молимся за святый костел, как культ Божьего сердца Иисуса поширался во всем свете. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за пасторов костела, как услед за Христом, добрым пастором, яны были готовы служить у першую чергу тым, кто наибольше чакає любові і совершення. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за кіраўнікоў дзяржавы, как их рашэнні садзейнічалі ўмацаванню еднасці народа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за сем'і, у якіх няма згоды і прабачэння, каб добры Бог адрыў іх ласкавых сапраўднага паяднання. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за жанчын, якія маюць намер забіць пачатае ў іх жыццё, каб не заглушалі голас сумлення і прынялі дар Божай любові. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об житті вечным за померлого Казимира. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы зразумелі неабходнасць і вартасць служэння іншым. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Помолимся так само за вашу парафию,
напередодні святих місій, щоб ми відкрилися на діяння Духа Святого і Божої ласки. Тебе прощу. Выслухай нас, Пане. Пусть всемогутный и вечный Боже, просим Тебе, почуй нашу молитву и учини нам поводы наших просьб, коли нам даешь Твоя святая воля. Раз Христа, Пана нашего. Молитесь, брати і сестри, как мою Евангелие я, принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме віру з рук Твоїх на прославлення і хвалення Своєго, а так само на користь нам і всьому престолу святому. Ласкавый Отче, глянь на сердце Твоего милованного Сына, полной невымолвной любові. Нехай нужда стане милою Тебе ответа и приношением за наши оправдания. Раз Христа
возвышенный над реши, у своей бесконцей любови обверовал за нас себе самого. Дьявол правителя Богу правилища крови вода, отключали початок сакраменты Кощела, как все люди причахнутые до открытого сердца славцы, с радостью черпали скриница уславления. За анёлами изучими святых, мы прославляемся разом с ними воскликаючи. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, восстановивший благословенный Твой, кто приходит в имя Заправди Божа і святий, криницям всякої святости, там просимся освяти эти дары росою Духа Твоего, как они станут для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно отдал себе на муки, взял хлеб и, потяг к Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте с этого ще, бо это есть тело мое, якое за вас буде видано». Подобним чином тече, узяв ті, знов Тобі початку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите и пейте зерущие, бо это есть тело крови моей, нового и вечного заповета, якая за вас и за многих будет пролита тело отпущения грехов. Это чините на мою память». Это для них
chleb życia i kielich zbawienia, dziękuję, że uczynił nas godnymi, стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как учит нас, приймаючи тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одном. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, досконали его в любови разом с Папом нашим Богом, Бископом нашим Юзефом и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які опоснули в надійному воскрешенні, і про всіх, хто у Твою ласку дійшов з цього світу. І дозволь йому бачити святу обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вечному, єдності з Найсвятейшей Богородицей, Анной Марии, со святым Юзефом и Абранником, со святыми апостолами и всеми святыми, які сподвигли подаваться Тебе, как зими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и в Христе, да не Божий всемогутный, уеднашти Духа Святого, уся пошла и хвала, разу все яки вечные. Памятуй числовенные заповеди и Божьим наставлением наученных я, осмеливаемся казать. Отче наш, который в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земли. Хлеба нашего, что днем дай нам сегодня, и отпусти нам грехи наши, яко и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, Просим Тебе, Пане, слав нас от всякого слова, дай ласкаво упокоить дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и закованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надежды и причастновцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкав исходно своей воле, дарите супокоем и верностью, яки живешь мелодачно веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Біску
я не знаю, как ты вошел в меня, а не скажи только слово, и будь оздоровлен душа моя.
який живі владарить на віки вічних. Дорогие, присядьте на хвилинку. Так, еще пару слов хотелось бы сказать, мимо того, что у нас не шмат, то все-таки подчас гимну тебе Бога прославляем, особенно когда в том закону тут не śpiewał над ухом. Да, мне здавалось, что целая катедра людей, все они разом так само з нами śpiewaють. Ось завжди такий ось момент для мене особисто, що завжди розказував про своє дитинство. Я так само згадую, що в моїй парафії в Липнішках так само завжди після суми було благословення Святейшим Сакраментом і так само гімн тебе Бога прославляє. Так само такі ось народжаю вони воспомини пригожі з дитинства. І думаю, що не випадково, тому що завжди те, що ми чули у проповіді, такі моменти дають нам можливість пережити цю реанімацію наших відносин з Богом, реанімацію нашої віри. Кожні місії у нашій парафії були у 2010 році. Проводили их отец Ариуш Малыска, сам с братами Капуцинами, 16 год тому назад в этой миссии были, зараз чергово рихтуємося. Ну, і коли поглянемо ще на годи, які були перед, годи, які були різні, ось серед нас Тетяна Шуміль, я вже почав читати книгу, ось яку вона написала. І так само про різні речі там ось довідуюся і відкриваю. Між іншим, вразила мені особа помилує Ципріана Цивільського, похвали тут на наших могилках, там дві могили зараз відомі, біля нового костюла, біля Цибірча, так само где-то чоловік, який мав об'явлення, дадзены так само про Ісуса Христа, і дякуючи культу Ісуса, Лебедєву, між іншим, становилось все більше і більше додому, шматлікі пілігрими, які приходили так само, між іншим, і до Лешна, до Кринички, де так само було об'явлення Матері Божої Ісуса. Це правда, наша земля така вельми багата, до речі, про Лешну, завтра в Лешну, так само считаю, що 12 годин, хто може запрошає. Сподіваюся, що навіть не буде 30%, там кажуть, що можливо. Ось, тому, ну, такий пригожий час, мабуть, переживаємо, ось, такий історично пригожий. Ось, мабуть, перша книга, яка буде написана про Лебедівську парафію в околиці, сподіваємося, що вийде, вообще з Дуками. Так само розмовляв, якщо так просто, будемо молитися так само, як ще отрималося. Ось, тому дякую Олександру за те, що ви так, як зашчитив, ушанував нас, так, приємно, ушанував нас з Жупран, да, і так само чекаємо, будемо молитися за тебе ось на протягу гэтых дзён, які перед місіями, да, у нас на Галіві, ось, коли розпочнемо місію в неділю, ось, эту реанимацию нашей парафии, а бачимо, что эта реанимация постоянно лавки світять. Ось, будемо сподіватися, що ласка Духа Святого якраз ксенза Артура, і якраз так само, дякуючи нашим молитвам, ось сьогодні зможемо справді відновитися духовно. Що я ще хочу сказати? Дякую так само Сергію за присутність служби літургічної нашої з молодечної, що у нас так само міністранти є, що не бачите, дякую, що молодечна, з ким ми тут приважно молилися. Ось, дякую великі Польщі, організації, так само за спів, тому що для нас знаходить час, як нас тут підтримають спів. Дякую вам усім, дякую гостям нашим з молодечної.
так, так. Ось, тому що почастунки, дякую, що ви тут почастунками, ми там збирають гроші собі на реколекції, тому я сподіваюся, що ніхто не вийде без почастунку, нікуди вже там, ось, як все продаємо, так само можна розпіватися, опам'ятатися духовно. Ось, тому дякую ще раз всім за що, тішуся, що ми могли разом бути, разом молитися, завтра будемо працювати. Ось, неділю так само, 15 годин читаємо вже. А зараз попрошу księdza Artura o błogosławienie. Дякую вам, брати і сестри, за сьогодні молитву. Ну, знаєте, у вас реанімація після 2016 року, да? А ось ще мені в парафії місії не було ровно 100 років. Юбілей. Да представляете, яку реанімацію нам робити? І є ж обсираються і цикапуси, молодець. Ось на їх, який тяжар, на мене такі невеликі тут уявіть, а на їх 100 років не було місії. Тому вийдіть так само як цикапусини у історію і жупрани. Я прошу вас молиться за меня, я за вашего миссионера, но знаете, как бы что ни говорил, ну и как не захворил, потому что все мы люди. Тому сподіваюся, що незабаром зустрінемося на святих місіях у этой святині. Прийміть Божє благословення. Пан з вами. Схиліть голови на благословення. Нехай благословить вас усім окрупний милосердний Бог, и огонь с мудростью, якая летит до исполнения. Нехай он завсёды мацове вас прикладами віри, и да помогает при вас уцнота. Нехай он накирует до себе ваши кроки и покажет вам шлях супокою и любові. Благословение всемогутного Бога, Отца и Сына и Духа Святого, якое святе на вас и состанется на зовсёды. Идите в супокое Христа. Święty Arkadiusz Michał, Душу смерть
Господи,